Bonswar e byenveni pour en lot Tête à Tête. I ganny dekrir konman katriyenm lebra enportan Leta e son letablisman an 1993, sete zisteman pour donn sitwayen Seselwa e bann rezidan en platform pour adres zot bann konsern dan servis piblik si zot santi ki ti pe annan vyolasyon zot drwa imen, move zestyon dan gouvernman, frod ou koripsyon e osi en mank bon gouvernans. 4 an dan son manda 7 an, ki son lobzervasyon, lakonplisman e defi? I fer mwan en tre gran plezir pour akeyir dan stidyo dan lemisyon sa semenn, Madanm Nicole Tirant Gerardy, ki Ombudsman. Madanm, bonswar, byenveni dan Tête à Tête. Bonswar, Patty, mersi, mersi pour resevwar mwan isi. Zisteman, 4 an deza dan 7 an, ki mannyer ou pou karakteriz en pti pe sa 4 an? 4 an vreman eksitan, vreman bokou travay. Efektivman, ti reprezant bokou travay, me selman 4 an ki pour mwan in en nouvote e an menm tan en pti pe en kontinyite dan mon karyer ki mon'n fer konman avoka, entre autres. Me tou, i paret mwan ki tou keksoz ki mon'n fer dan mon lavi avan sa in vin ansanm dan sa 4 an ki mon'n pase. E mon espere ki dan sa 2 an ki reste mwan, 3 an, parski i 7 an, mon kapab akonpli ankor plis ki mon ti oule. Zisteman, lofis Ombudsman ki ou dirize ganny dekrir konman sa katriyenm lebra Leta. Sa apre legzekitiv, lezislativ e zidisyer, parey ou dir, ou annan konpetans lefet ki ou en avoka. Eski pandan ou letan alatet sa lenstitisyon, ou'n santi ki sa lofis in ganny otan respe parey sa trwa lezot brans? Mon kapab dir fransman, pa ditou. Mon krwar ki lofis, parski sa term katriyenm lebra, se en pti pe mon persepsyon. Mon ki'n mete dan, mon ti fer mon rapor sa lannen avek mon mesaz. Mon oule fer en mesaz pour mon kapab les en pti pe san lib pour dir sa ki mon vreman anvi dir, ki pa tro enplike direkteman dan mon travay. E mon ti servi sa lekspresyon zisteman pour mwan esey met sa lofis an perspektiv, parski mon krwar tou dimoun pa konnen ki nou fer. I ase difisil pour nou menm nou konpran kwa ki nou fer dan biro osi. E tou dimoun i vin kot nou pour tou keksoz, tou sort kalite keksoz. E ki fer ki Minister osi, e preske tou dimoun ki mon'n koz avek, mon'n fer letour tou bann nouvo minis ki'n arive, tou dimoun i en pti pe konfi egzakteman kwa ki sa biro i fer. Donk, i en problenm nasyonal. I en problenm nasyonal ki nou bezwen adrese. E mon espere ki dan mon manda, nou kapab adres sa sifizaman dan ankor sa letan ki reste, pour ki vreman i vin sa katriyenm lebra. Parski sa katriyenm lebra, si mon kapab zis donn en pti leksplikasyon ki mannyer mon vwar keksoz. Ou annan ou trwa lezot lebra, ki gouvernman, ki Leta, anfet, Leta avek son gouvernman, son administrasyon, son egzekitif, ki Prezidan avek son minis. Ou annan lezislatif, ki Lasanble Nasyonal, ki pas lalwa. Ou annan zidisyer, ki pran tou problenm sitwayen e i regle problenm avek en desizyon lakour. Tou sort kalite. E apre, ou annan, dan tou sa mouvman la, se sa ki mon esey fer sorti dan mon mesaz, dan rapor sa lannen, dan tou sa mouvman, i annan keksoz ki ganny fer par enn ou par lot ki konsern ladministrasyon servis piblik. E sa, napa okenn par pour ale. Wi, i annan en serten degre ou kapab anmenn li ankour devan sa ki nou apel en judicial review. Me pour laplipar detan, ou pou bezwen rely lo anmenn li devan Prezidan ek son lekip pour vwar ki zot kapab fer pour ede. Finalman, zot pou polis zot lekor. E la, parfwa, ou annan en pti pe politik ki rantre ladan. Ouswa ou kapab anmenn li kot Lasanble Nasyonal, kot ou MNA, e la osi, i annan en pe politik ki annan. Lot kote, i annan zidisyer, i annan lareg legal, lareg zidisyer pour deal avek. Me kote ou anmenn sa keksoz administratif, sa pti problenm ki kapab ganny rezoud san al ankour, san al dan eleksyon. Se sa mon rol. Se sa rol Ombudsman. Se pour regard sa kote administratif, kwa ki'n al mal, kwa ki nou kapab fer mye, e fer ki sa servis piblik, ki sa larme, ki mon dir sa larme public officers, civil servants, apel zot mannyer ou le, ki pe donn sa servis piblik dan diferan servis, minister, tou lezot minister, tou ladministrasyon, lotorite etatik. Se en dimoun pour get sa ki zot pe fer e fer zot fer mye. E evite ki sa ki zot in fer i afekte dimoun. Byento 30 an depi legzistans sa lofis, e nou pe dir, ou'n dir, pour dir, i paret i en problenm nasyonal, dimoun pa pe konpran travay Ombudsman depi, be it gouvernman, bann departman, be it endividi, sivilyen. I en leskiz apre 30 an pour nou pe kontinyelman dir sa? Mon krwar i en leskiz dan sans ki bokou nou lenstitisyon, lenstitisyon konstitisyonnel, pa'n vreman devlope, pa'n devlop a fon pandan lontan, pandan tre lontan. Nou pa pou al lo rezon pourkwa, me i en fet. E ki tre souvan ki'n arive, se ki parske nou pa'n fer sa, parske nou pa'n met an plas sa bann striktir, keksoz in al. Se pour sela ki Prezidan ki pou ganny demande pour regarde akoz sa dimoun pa'n ganny en repons en let. Ou vwar? E se sa ki'n arive, se ki nou lenstitisyon, nou'n kree lenstitisyon, la Konstitisyon in kree plizyer lenstitisyon ki ti vreman enportan, me malerezman, i pa'n annan ase devlopman dan sa bann lenstitisyon. Met zot lo devan lasenn, donn zot sa ki zot bezwen pour avanse. E rezilta, se ki nou'n fini avek enstitisyon ki dimoun pa konnen, ki pa enterese avek, i pa konnen ki i fer. E sa lenstitisyon li menm, li, i napa lafors, ki en pti pe leka mon biro, napa ase lafors. Ou krwar ki ou'n pran depi 2017 ou, savedir la ou'n travay avek de diferan gouvernman, eski ou santi ki Legzekitif i undermine travay ou lofis? Mon pa pou dir ki i undermine, si i annan en undermine, se en pti pe enpoze par nou menm osi, i konsern larzan, i konsern nou fon. Nou bidze, mwan, mon bidze in ganny koupe, in ganny koupe sa de dernyen lannen an partikilye, depi Covid. Epi, pour kapab ranfors mon bidze, i telman konplike, i demann telman konsantrasyon, i demann telman travay, ki fransman, mwan, mon napa ase letan pour mwan fer sa. E rezilta, se ki mon fer, mon vivot mannyer mon kapab avek larzan ki mon annan. Pour mwan al state en case, pour mwan al ganny plis larzan, i vin telman konplike ki annou fer avek sa ki nou annan, annou fer avek mwayen di bor, epi nou reisi, nou reisi kanmenm. Me nou ti a kapab al telman pli lwen, si ti posib. Si nou ti ganny en pe plis larzan. Kantite pouvwar zot annan, lentrodiksyon serten nouvo lenstitisyon, la mon pe mazin Komisyon Antikoripsyon, mon pe mazin Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon Nasyonal, ki donn lendikasyon ki zot pe fer menm travay, zot pe mont lo lipye kanmarad. Ombudsman ti avan, depi 1993, parey mon'n dir, sa de in vini. I en problenm pour biro, ki mannyer zot partaz en pti pe responsabilite? Eski zot pe mars lo ou lipye? Forseman, i annan mars lo lipye ki pou arive. Mon krwar si ou regard manda Ombudsman ki ti kree, ki ti met dan Konstitisyon 93, ki touzour la, i kler ki Ombudsman i annan li en latas par rapor ek frod e koripsyon. I annan pour li regard dan frod e koripsyon. I apar antyer dan son manda. E depi ki Anti-Corruption Commission in kree, li, i annan pouvwar pour li al regard tou ka koripsyon ek frod. Limitasyon pour Ombudsman, se ki sa frod e koripsyon, i devret fer selman par servis piblik. I devret enplik en servis piblik. Si i pa enplik en servis piblik, mon napa manda pour mwan regarde. E parey pour vyolasyon drwa imen. Si sa vyolasyon drwa imen in ganny fer par en zofisye dan servis piblik, mon touzour annan sa kapasite pour mwan al get ladan. Me par kont, vyolasyon ki ganny fer ant prive ek prive, mon pa kapab al regarde. Mon sipoze ki ler diskisyon ti ganny fer o size kreasyon en standalone Human Rights Commission, largiman par bokou etranze, parfwa i ariv koumsa, se ki ou napa en standalone commission, alor pa byen, ou bezwen met enn an plas. E rezilta se ki wi, nou'n ale, nou'n kree en en komisyon, ki li prezan, en parti son travay i vin la kot sa ki pour mwan i konmanse. Nou annan nou en konfizyon, kwa ki pou, kisennla ki pou fer kwa. E mon toultan dir, la de dimoun pe fer menm keksoz, nanryen pa ganny fer. Parski sakenn i dir lot ki pou fer, mwan mon pa pe fer nanryen. Sa se problenm ki nou'n kree. Truth and Reconciliation Commission osi in rantre tou dernyerman. I annan li en manda ki ti ase spesifik, ase redwir pour li regard keksoz avan ki ti sorti dan koudeta. E par kont, in progrese, in al pli lwen e in vin dan bokou pli resan, lo keksoz ki bokou pli resan, parski i pe ganny demande, par egzanp, pour li regard dan lefet ki i dir si sa ti ganny, sa problenm in konmans depi avan koudeta e in spill over dan sa Trwazyenm Repiblik, donk i krwar ki i kapab regarde. Problenm avek sa, se ki i oke pour nou sakenn fer en pti keksoz, me selman nou bezwen, i fer ki nou bezwen travay ansanm pour vwar kote ki ou pou konmanse, kote ki mwan mon pou arete. Me konman ou pou rezourd sa? Konman ou pou imazin rezourd sa? Nou pe konmans travay lo la. E mon kapab dir ki i annan plizyer diskisyon ki'n deza ganny fer. Nou annan MOUs ki pe ganny prepare avek Human Rights Commission, avek TRNUC deza, avek Anti-Corruption Commission, kot sakenn pe esey met an plas, mwan mon a fer sa, ou ava fer sa. Travay an kolaborasyon i toultan bokou mye. Mwan mon krwar se sa ki fodre, pour lavenir, se sa ki fodre nou fer. Me i pa toultan fasil akoz i pa pratik. I pa toultan pratik. Mwan mon pe okip sa ki pour mwan, mon pe fokaliz lo sa ki mwan mon bezwen fer. Wi, i annan en pti bout ki mon ti kapab anvoy kot ou, me a ki moman ki mon pou anvoy sa kot ou, ki mannyer nou pou fer? Sa i ase delika, i ase difisil pour nou met li an plas. Me mon espere ki dan sa de lannen ki vini, sa striktir in ganny met an plas. Madanm Tirangeur, pli boner ou'n dir menm bann departman gouvernman pa pe konpran zot travay, e en pwen for ki ou'n fer sorti dan rapor ki'n sorti pli boner sa lannen an Fevriye, se ki serten minister, departman pa neseserman pe enplimant bann rekomandasyon ki ou lofis i fer apre ki zot in fer en lanket. Finalman, zot travay i abouti, i relevan? En bon kestyon, en bon kestyon ki mon pa konnen si mwan mon kapab reponn, si mon an eta pour mwan reponn sa kestyon. Par kont, sa ki mwan mon pe vwar de pli an pli dan sa 4 an ki mon'n deza mon'n pase, se ki tre souvan, petet osi parski nou pa konpran kwa egzakteman rol travay Ombudsman, in toultan annan en tandans pour, avek bokou minister, pa tou minister. I annan minister ki vreman kolabore byen comme il faut, me i annan dot ki toultan pe kestyonnen. E sa kestyonnman i vin par ler ou donn en rekomandasyon, ler ou'n vwar en keksoz, konmsi ou'n vwar pour dir sa keksoz ti mal fer. Son repons, se ki si i avanse pour li aranz sa problenm, i pe etabli sa ki dan lalwa nou apel en presedans, ki vedir ki i pe ouver laport pour tou dimoun vin dan sa laport. E sa pou koz en problenm. Alor, tandans, se souvan pran sa rekomandasyon ki mon'n fer, al anmenn kot biro Attorney General pour demann en lopinyon legal. E sa lopinyon legal, mon toutafe pre pour mwan admet, sa lopinyon legal, parfwa, lo en kestyon legal, parski i annan rezon, Attorney General i annan rezon, sa ki i pe propoze, sa ki i dir zot, non, pa swiv sa rekomandasyon. Parski i pa bon lo sa sans. Parski mwan, mon rekomandasyon, se lo en baz administratif. Se pour regle sa problenm a lamyab, sa ki mon apel sa alternative dispute resolution, setadir aranz keksoz a lamyab, otreman ki al ankour. Mon pa en lakour, mwan. Se pour sela ki mon napa ledan pour mwan rode. Lakour i ava ordonn domaz. Si lakour in dir fodre pey domaz, fodre pey domaz. Me parfwa, dan mon lespri pour mwan, i vo mye ki Ombudsman in fer en rekomandasyon ki Leta apre i trouv en rezon, i fer en aranzman avek sa dimoun, i pey li en sonm larzan, ki sa case i al ankour e ki Lakour i ordonn, parski sa pou ouver laport pour tou dimoun, si Lakour i ordonn peyman konpansasyon. Apre, tou dimoun i pou angouf ladan, dan sa trou. Konpran? E pour mwan, se sa ki sa biro i devret plis pe fokaliz lo la. Ki mannyer nou kapab aranz sa keksoz alamyab. Montre pour dir vreman ou'n mal fer. Me si ou'n mal fer, i bezwen annan en fason ki ou pou aranz sa ki ou'n mal fer. Si sa i enplik en serten sonm larzan konman konpansasyon, swat. I en keksoz, en laranzman alamyab ki ganny fer. Donk, personn pa bezwen konnen pour dir ou ti pey entel en serten sonm larzan. Wi, zot a konnen evantyelman par piblik, me selman par reponn kont piblik. Me selman, i pa dan en konteks ki ou'n rekonnet ou, ki ou responsab. I annan en lot konteks. E mon krwar se sa ki mwan mon ti a kontan vwar en pe plis rekonesans sa laspe travay Ombudsman. Me selman bokou dimoun i ekspekte zot lofis i ed zot avek sa kote legal. Dan lepase, i annan bann ka ki lofis Ombudsman i aktyelman pouse pour ede anmenn ankour. In arive? Alor, lo sa zafer servis piblik, parski finalman nou vin en pti pe en servis piblik. Tou Ombudsman ziska la in toultan en avoka. Mon krwar i annan rezon ki sa i leka, parski sa travay i demann en kantite konesans lalwa. Me akoz zisteman dimoun avoka ki'n vin dan sa post, i annan en tandans pour piblik, souvan se kliyan sa dimoun ki deza son kliyan lontan, i vini, i dir absoliman mon war li pour li eksplik li mon ka, parski mon konnen i pou kapab ed mwan. Si sa i leka, sak fwa ki sa dimoun i vini, i vin rod sa asistans legal, sa legal advice, nou'n toultan, e mon krwar tou le kat in admet lo la, nou'n toultan annan sa tandans pour nou donnen. Me pour mwan, mon annan en rezervasyon lo la, parski mon pa krwar pour dir nou biro i devret en biro legal advice. Mon pa krwar i devret rantre dan teritwar avoka. I pa nou travay sa. Ki fer ki i en keksoz ki fodre nou fer disparet pti a pti. Ki fer la prezan ler nou vin, ler nou pe travay, nou pe regard keksoz ki vini, konplent ki vini. Nou regard li pirman lo sa kote administratif, me i annan sa kote legal administratif osi ki rantre ladan. E forseman, ler ou'n fer ou rapor, ki leka ki mwan mon gannyen, tre souvan, i malere, me i en pti pe koumsa ki pe arive. Mon fer mon rapor, mon met tou sa laspe legal, tou sa laspe administratif, mon met li dan sa lalwa, dan sa rapor avek mon rekomandasyon. E dimoun ki vin kot mwan, complainant, in al war, sirtou si mon'n dir li fodre absoliman i al war en avoka pour kapab anmenn en case ankour, parski si mon konnen pour dir i pe rod domaz, par egzanp, mon dir li vo mye ou al ankour. Parski mwan, mon pa pou kapab donn ou domaz. Mon kapab zis fer en rekomandasyon konmkwa ki kekfwa ou devret ganny, gouvernman devret konsider donn ou en konpansasyon. Me apre, kot i arive, se ki avoka prezan i dir esper sa rapor. Ler i a ganny sa rapor, prezan i ava anmenn case ankour. E se sa en keksoz ki fodre mon kase sa. Pa tro fasil, mon pa tro konnen ki mannyer pour fer li, me selman nou pe travay lo la. I enteresan, pli boner ou'n dir pa morde, Ombudsman pa morde, akoz sa tanzantan nou ganny dir, ou konnen, biro Ombudsman i zis la, zot trankil, e letan ou ti ganny apwente, ti annan bokou lespwar, ou konnen, nou konn Madanm Tirant-Gérardy, i fer bokou tapaz, i koz bokou, i pou kapab anmenn sa lager. Apre la nou tann ou dir, ou konnen, nou pa konn li, ou a dir nepli powerful. Ou santi sa? Ben, wi, dan en sans, i definitivman leka. E mon napa pouvwar, mon napa en pouvwar ki piblik i kapab vwar ki mon pe fer. Se serten. E osi, sa in toultan afekte en pti pe mon vizibilite avek piblik, parski mon santi pour dir, pour mwan kapab, mon annan lobligasyon pour mwan reste neutre, neutral. Neutral. Ki mon pa devret montre okenn bias ni kont sa servis piblik, ni an faver sa complainant. Ki fer ki dan sa rol la, ou en ziz. Ou en ziz vreman. Alor, si ou en ziz, i vedir ki ou pa kapab ganny al fer tapaz lo size sa complainant. Otan ki ou kapab pasyonnen par sa ki sa complainant in anmenn kot ou. I kapab vreman pasyonan. Me mon pasyon, mon fer dan lakour avek mon tousel, konmsi, konpran? Mon pa kapab pasyonnen par sa. Mon pa kapab fer sa laspe sorti. Alor, sa se mon pli gran, sa mon dir, wi, sa travay in en pe konglomerasyon tou sa ki mon'n fer oparavan, in met tou ansanm, i annan keksoz ki byen, definitivman, i annan keksoz ki mwen byen. E sa, wi, se vre ki mon santi en pti pe mon file in koupe. E ki mon napa otan lavwa, mon kapab fer otan tapaz ki mon ti fer avan. Me mon krwar ki sa i ganny ranplase par en lot keksoz, se ki ou fer dimoun konmans reflesir. E mon krwar ki sa pe ganny fer. Minister pe konmans reflesir. Minister pe konmans reflesir ler ou demann li, en complainant in vin kot ou, i annan en problenm lo sa desizyon ki'n ganny pran. Ki mannyer ou ti pran sa desizyon? E ki sa minister i enkapab eksplik ou ki mannyer in ariv lo sa desizyon. Ki les mwan konkli ki, be dan sa ka, ou'n pran sa desizyon parski ou ti kontan sa dimoun, ouswa ou pa ti kontan li. E sa i kapab al pli lwen, dimoun i kapab dir akoz son kouler politik, i kapab akoz son kouler, son larelizyon, i kapab plen lot keksoz. Ou war? Tandis ki si ou kapab montre mwan deswit pour dir, la, la kriter ki mon'n servi. Sa dimoun i fit sa kriter, i fit sa enn, i fit sa enn, i fit sa enn, i pa fit sa enn. E mon bezwen ki tou sa la i mars ansanm pour mon kapab pran sa desizyon dan son faver. Mon krwar deswit, e la mon bezwen dir sa dimoun, be i annan keksoz ki ou ti manke. E li sa dimoun osi, i a konnen pour lavenir, e sa ki mon pe fors minister osi fer, se a lavenir osi, ou bezwen, avan ki sa dimoun i demann ou en keksoz, ou bezwen montre li ki fodre. Ki fodre pour li kapab ganny akse avek sa ki i pe demande. Lo ki rezon ou pe pran en desizyon? Alor, deswit, li i a konpar sa ki ou'n donn li avek sa ki ou pe dir li. Egzakteman. I a war pour dir sa de i dekale. Alor la, i ava annan en konplent pour li fer. Si napa, napa. I napa lenterferans politik dan ou travay? Si napa? Napa lenterferans politik dan ou travay? Pa ditou. Pa ditou. Sa zanmen mon'n santi, ni anba ladministrasyon presedan, ni anba sa enn. Napa personn ki'n demann mwan, ki'n met okenn presyon lo mwan. E mon krwar, petet osi tou dimoun i konnen pour dir initil. Pa pou marse. OK. Dan rapor, parey nou dir, ki'n sorti pli boner sa lannen, 166 konplent ti vin kot zot, me selman ladan selman 27 ki zot ti kapab retenir aktyelman pour kapab travay avek, pour fer lanket. E keksoz enteresan, trwa departman ki mon pou dir kot in annan plis konplent ki'n vini, i annan kot lapolis, 21, Minister Lasante, Servis Swen Lasante, kot in annan 11, e en ventenn osi kot bann zafer later, akse semen, ensidswit, lakaz. E mon krwar ledikasyon en pti pe osi bann sitiasyon aktyel dan pei, bann size ki tanzantan nou tann monte, lapolis, lasante, lakaz. Ki ou lopinyon lo la? Ben, i toultan la kot i annan plis laktivite, evidaman, par la force des choses, hein, matematikman parlan, i pou ariv plis kot i annan plis laktivite, forseman ou pou annan plis konplent. Konplent i vin par diferan keksoz. Parfwa, i osi, e tre souvan, i en move apresyasyon en keksoz ki'n arive, ki en lenformasyon ki'n ganny donnen, ki'n mal eksplike, ki'n mal prezante, ou osi de lapar dimoun ki pe demande. Dimoun i annan ekspektasyon ki o. E parfwa, son ekspektasyon i baze lo son anvi personnel. I pa pe regard eski vreman, eski mon kapab aksede avek sa servis? Eski vreman sa servis i pour mwan, pour mon sirkonstans? E sa nou napa ase sa rekil par rapor ek ki nou pe demande. Evidaman, deswit nou fristre, nou al anmenn en konplent. I annan sa, epi i annan bokou minister, bokou departman, lotorite, ki napa ase kontrol entern ki mannyer zot laktivite i marse. Mon krwar zot travayer osi pa tro konpran ki diferans i annan ant fer en travay byen ek fer en travay. E parfwa sa i ganny, mon pa pou dir mal enterprete, i ganny mal resevwar, piblik pa kontan. Ou ganny peye pour fer en servis piblik, pour delivre en servis piblik, ou bezwen reste dan sa konteks servis piblik e donn en bon servis. Parey sa, nou bokou letan, en lot keksoz ki nou'n koz fortman lo la dan rapor, se lamannman lannen pase, lalwa appropriation, ki la ou'n dir ki pa ti devret leka, pa ti devret fer dan sa fason ki ti ganny fer, e parey mon'n dir fortman lo la dan sa rapor. Koz en pti pe lo la? Alor, ou konnen, enn bann manda sa post Ombudsman, se osi pour regard lalwa ki pe pase e challenge evantyelman la konstitisyonalite de sa lalwa. Biro Human Rights Commission osi, i annan en pti pe sa, an se ki konsern lalwa ki afekte human rights. Donk, la osi, nou annan en pti pe paralel, en pti pe mars lo lipye. Me sa i en travay plito fourmi, en travay ase delika. Sirtou ler ou fer rekomandasyon, ou pe al avanse lo en argiman ki parfwa ou pa toultan tro konfortab, ou pa toultan tro sir kot ou pe met ou lipye. Me an se ki konsern l'Appropriation Act, mwan, mon ti annan en pwennvi lannen pase, mon ti prepar en opinyon lo la ki mon ti anvoy kot Laprezidans, mon ti anvoy kot Lasanble Nasyonal, avan ki zot ti pas sa lalwa, sa dezyenm lalwa bidze, pour montre ki prosedir ki zot ti pe adopte, i, a mon avi, i ti kestyonnab. E la ankor, se touzour en kestyon, mon kapab poz kestyon, mon kapab sonn laklos en pti pe pour dir, regard sa en pe. Tenir en kou. Me ki mon kapab fer? Wi, mon kapab fer keksoz, mon kapab anmenn li devan Lakour Konstitisyonnel. E sa se en keksoz ki mon bezwen prepare pour lavenir. La, i pa ti kapab. Ou konnen Lakour Konstitisyonnel, ou bloke dan, fodre ou anmenn en case avan 3 mwan. OK. La, i annan keksoz ki pe pase. Ki vedir ki mon ti annan 3 mwan, apartir dat ki sa lalwa ti pase an Mars 2020, pour anmenn sa case devan zot. I annan osi ki mannyer nou anmenn case devan Lakour Konstitisyonnel. Eski menm lareg pour aplik pour Biro Ombudsman ki aplik pour nenport ki sitwayen? Kot bidze pou sorti pour pey avoka pour fer li? Mwan menm, mon pa santi apt pour mwan al ankour. Wi, mon avoka, me pour le moman, mon pa licensed. E eski mwan, mon devret al anmenn mon prop case ankour? Mon pa tro krwar sa i korek. Et cetera, et cetera. Bann keksoz koumsa ki, se sa bann konsiderasyon ki fer ki malgre mon ti dir dan sa lopinyon pour dir mon annan lide al anmenn sa pwen devan Lakour Konstitisyonnel, mon pa ti fer li. Me mon regrete parski mon still krwar pour dir sa challenge i devret ganny fer. Avan nou terminen, ki diferans ou santi ou'n fer, ki ou pli gran lakonplisman, e ki mannyer ou vwar biro Ombudsman pour sa prosen 2 an, ki ou pe al tap for lo la? Ben, sa ki mon krwar mon'n fer, se ki definitivman nou'n donn en limaz sa biro, en limaz lo lenternasyonal osi, parski mon aktiv dan de lorganizasyon, dan lorganizasyon Ombudsman Afriken, kot i annan 56 pei, lenstitisyon ki manm de sa lenstitisyon. Apre la Frankofoni. Donk deza la, mon lo komite egzekitif sa de lorganizasyon, mon pe reprezant Sesel lo la, e mon krwar ki mon donn sa vizibilite ki pour mwan i enportan. Lokalman, byen evidaman, i annan plen louvraz pour fer. Mon oule vwar Biro Ombudsman ganny bokou plis vizibilite lokalman. Mon annan en progranm pour fer en pe ledikasyon ki pe ganny met an plas la, tou pti a pti, avek kontak ki mon pe etabli avek Liniversite Sesel, entre autres. Mon oule ki Biro Ombudsman i ganny rekonnet, i vin konman en lenstitisyon ki dimoun i mazin li pour son travay ki i fer. Ki ganny sa respe osi ki neseser. Dan sa de lannen, mon ti a voudre, e mon lanbisyon se sa, mon ti donn mon lekor en progranm, ler mon ti rantre an 2017, mon ti donn en progranm 7 an, kase an 4 an e 3 an. 4 an, mon ti dir, mon a bati lenstitisyon pour met li vreman kosto. E sa 3 dernyen lannen, i ava pour zis fine tune sa ki, pour met li an eta pour mon sikseser apre. Mon en pti pe deryer lo mon plan, parski i mank mwan dimoun. I mank mwan, e seryezman, i mank mwan en lekip avoka. I mank mwan en servis avoka dan Biro Ombudsman, ki mon annan en fantastik group travayer, tou madanm, ki travay lo mon investigation. E la, efektivman, nou annan nou en lekip ki mars tre byen ansanm. Me par kont, kot i annan en pti pe retar, se avek rapor, avek sa finalizasyon nou travay. Se pour zis met sa dernyen pti pwen, bar sur les T e pwen sur les I, ki en pti pe pli lant, parski i ase difisil pour mwan fer li kaziman tousel. Se pour sela mon lekip avoka, si mon ti kapab gannyen, i ti a fantastik pour mwan, mon ti a latet o, tre trankil. Madanm Tirant-Gérardy, mon swet ou avek ou lekip, senk dimoun, avek ou i fer sis. Sis. Kouraz, bonn sans, parey nou dir, reste ou 3 an. Alor, mon swete tou sa ki ou ti annan dan ou plan i ava akonpli dan sa 3 an ki reste. Mersi bokou. Mersi, Patty. E mersi bokou pour fer letan pour vin dan Tête à Tête. Plezir pour mwan. Mersi. E vwala, mon swete ou'n apresye sa enn konversasyon avek Madanm Nicole Tirant-Gérardy, byensir, Ombudsman depi 2017. Zisteman, koz en pti pe lo son lobzervasyon, bann akonplisman e defi ziska la. Mon swete progranm in enteres ou. Nou ava donn randevou dan ankor en semenn pour en lot size dan Tête à Tête. Ziska ki nou rezwenn, port byen.